En el corazón de la temporada seca del Parque Nacional Kruger, cuando el aire colgaba cálido y pesado incluso en las primeras horas del amanecer, el guardabosques José Morales comenzó su patrulla con la misma resolución callada que había llevado durante casi 4 décadas. A sus 62 años, las articulaciones le dolían por tantos años caminando llanuras y lomas, pero aún se movía con la gracia tranquila de quien conoce cada curva del terreno tan bien como las líneas marcadas en sus manos curtidas. El sol naciente pintaba los pastizales de oro fundido, alargando las sombras de las acacias sobre la tierra como ríos oscuros y largos. José respiró hondo, dejando que el olor a polvo y salvia silvestre lo llenara, ese aroma conocido que le recordaba por qué vivía esta vida de soledad. Aquí, el mundo se movía con honestidad. Aquí, cada respiro significaba algo. Y esa mañana, mientras caminaba por una angosta cresta, sobre un barranco empinado que las lluvias de siglos habían tallado, sintió esa calma que siempre precede a una historia que vale la pena recordar. Aunque jamás habría imaginado lo que lo esperaba tras la siguiente curva. Fue un sonido. Primero muy débil, tan fino y angustiado que podría haber sido el grito de un pájaro llevado por el viento. Pero José había pasado demasiados años escuchando la música sutil del monte como para confundirse con la verdad que temblaba dentro de esa nota. No era un pájaro. No era el viento jugando. Era un cachorro de león, llamando desde el borde del pánico. Se acercó despacio, con el corazón marcando un ritmo calmado, porque correr en la sabana suele terminar mal. Al llegar a la curva, se agachó y revisó la cresta. Ahí vio las marcas de arañazos en la tierra, patrones pequeños y desesperados cerca de donde la roca se había derrumbado hacía poco. Siguió el rastro hasta el borde mismo. La caída era brutal, fácil 70 pies hasta un lecho de piedras y espinos. Y ahí, aferrándose con desesperación a un saliente angosto, apenas unos pies bajo el borde del precipicio, estaba la fuente del llanto. Un cachorrito de león, no más grande que un gato casero, con el pelo polvoso y enmarañado, los costados agitándose de puro cansancio. El pelaje dorado del cachorro, aunque opacado por tierra grisácea, todavía brillaba débilmente bajo la luz inclinada, y sus ojos, muy abiertos de terror, se clavaron directo en los de él. En esos ojos José vio la misma determinación frágil que había visto en tantos animales heridos. La lucha entre el instinto y la rendición. Y en ese instante, mientras el viento le revolvía el pelo canoso y le jalaba la camisa, supo que no podía irse. Se quitó la mochila despacio para no soltar piedras, se tiró al suelo boca abajo y avanzó centímetro a centímetro. La tierra bajo él estaba suelta. Piedritas rodaban y caían rebotando con eco seco. El cachorro se encogía con cada ruido. José habló bajito, con voz firme y serena, como si su propia calma pudiera anclarlo. «Tranquilo, pequeño, no te voy a hacer daño», murmuró, dejando que el calor de su voz cruzara el espacio que las palabras nunca alcanzan. Extendió un brazo, probando primero cómo repartía el peso. El cachorro intentó retroceder, pero solo logró que sus patitas traseras quedaran peligrosamente al borde. Un gemido tembloroso, fino como seda rompiéndose, salió de su garganta. A José le apretó el corazón. A su edad, arrastrarse por un borde inestable podía terminar en lesión o algo peor, pero salvar una vida, cualquier vida, siempre había pesado más que su propia seguridad. Era una verdad que llevaba grabada desde que perdió a su esposa décadas atrás, una herida que nunca cerró del todo. Los animales se habían convertido en su familia. Los protegía como quien protege a sus propios hijos. Se inclinó más, encontró una raíz que salía de la pared del barranco y enganchó el codo. Con el otro brazo extendido, rozó el costado del cachorro. Este se estremeció primero, esperando dolor, pero al sentir solo ternura se apretó apenas contra sus dedos. José sintió las costillitas bajo el pelo, la respiración rápida del miedo. «Bien», susurró, acercándose más. «Aguante un poquito más». Rodeó con la mano el cuerpecito, sintiendo lo liviano y frágil que era, casi puro hueso y esperanza. Con un tirón cuidadoso, lo levantó hasta la cresta. Pero la tierra bajo su pecho cedió de repente, crujiendo y rompiéndose. Un pedazo del borde se derrumbó, levantando una nube de polvo que le llenó la garganta. Logró aferrarse más fuerte a la raíz, conteniendo el cuerpo para no caer mientras apretaba al cachorro contra sí.
Fue un segundo suspendido en la punta de un cuchillo, un respiro entre la vida y el vacío. Pero centímetro a doloroso centímetro se arrastró hacia atrás hasta tierra firme. Cuando por fin se sentó, el cachorro se acurrucó en su regazo, temblando sin control, respirando entrecortado. José sentía su propio pulso latiendo en las sienes, pero puso una mano firme sobre la espalda del pequeño, anclándolos a ambos al presente. Solo duró un latido esa paz, porque de pronto el aire cambió. Una presencia apareció detrás, silenciosa, pesada, inconfundible. José giró la cabeza muy despacio, todos los instintos gritando precaución. Ahí, apenas más allá de las rocas, estaba la leona. Su pelaje leonado brillaba suave bajo el sol, y los músculos se movían bajo la piel como resortes listos. Pero fueron sus ojos, profundos, dorados, antiguos, los que lo clavaron al suelo. Esos ojos no solo miraban, medían, decidían, juzgaban al hombre que tenía a su cría. La cola se movió una sola vez, lenta, con un mensaje que no necesitaba traducción. José se quedó quieto, no por miedo sino por respeto. Era su tierra, su cachorro, y él había cruzado una línea que la naturaleza no concede a la ligera. El cachorro giró la cabeza hacia ella y soltó, un maullido débil y lastimero. En ese instante José entendió algo sin palabras. La leona había estado buscándolo como loca, siguiendo el olor hasta que el rescate reveló el lugar. Sabía que las leonas son ferozmente protectoras, capaces de fuerza inimaginable cuando amenazan a sus crías. Pero también sabía que no son asesinas sin cerebro. Tienen intuición, percepción y una profundidad emocional que mucha gente nunca ve porque nunca se acercó lo suficiente para sentir su aliento. Así que hizo lo único que creyó que podía evitar que todo terminara en tragedia. Con cuidado casi ceremonial, bajó al cachorro al suelo delante de él, sin levantar las manos rápido ni ponerse de pie de golpe. La leona dio un paso adelante. Sus patas casi no hacían ruido, pero su presencia era un trueno. Llegó hasta su cría. La olió y levantó la mirada hacia José. Lo que vio ahí lo dejó sin aliento. Ni furia, ni amenaza. Solo un reconocimiento profundo. Se estiró un momento entre ellos, inmenso y silencioso, como si la misma sabana contuviera la respiración. La leona dio otro paso. José no se movió. Apenas se atrevía a respirar. Ella se acercó, su cara a centímetros de la suya. Sintió el calor de su aliento, olió el almizcle salvaje de su pelo. Y entonces, con un gesto tan inesperado que pensó que lo había imaginado, rozó su cabeza contra el hombro de él. Breve, suave, inconfundible. El gesto de una leona aceptando. El gesto de una leona agradecida. Antes de que pudiera procesarlo, ella tomó al cachorro delicadamente por el pescuezo y empezó a alejarse entre el oro ardiente de los pastos. Se detuvo solo una vez, miró hacia atrás por encima del hombro, con una mirada suave, casi humana en su hondura. Esa mirada quedó grabada en el corazón de José mucho después de que desapareciera. En los días siguientes pensó mucho en ese instante, en cómo lo había tocado, en cómo lo había mirado como reconociendo algo sagrado. Y aunque volvió a sus tareas de siempre, sintió un cambio dentro de sí, un recordatorio de que, incluso después de tantos años entre animales, lo salvaje todavía podía sorprenderlo. Pero la historia no terminó ahí. Cada amanecer después del rescate, cuando la niebla pálida se enroscaba sobre las llanuras y el mundo parecía renacer, José notaba algo raroso. Una silueta en el horizonte, una figura que aparecía y desaparecía con la luz del alba. Al principio pensó que era casualidad, una leona cruzando territorio, como hacen siempre. Pero la figura aparecía cada mañana casi en el mismo sitio, vigilando su ruta de patrulla desde una distancia respetuosa. Y siempre, junto a sus patas, una figura más pequeña. Un cachorro que crecía más firme, más valiente, más vivo. Lo observaban, no acechaban, no cazaban, solo observaban. Como asegurándose de que el hombre que los salvó estuviera bien. Como manteniendo vivo el lazo silencioso forjado en el precipicio. Pasaron las semanas y el cachorro empezó a acercarse unos pasos más cada vez, mirándolo con ojos grandes y confiados que hablaban de reconocimiento. A José le calentaba el corazón de una forma que no esperaba.
Se encontraba hablándoles de vez en cuando, no fuerte, sino con ese tono suave y pensativo de quien comparte compañía más que de quien manda. La leona escuchaba. Nunca volvió a acercarse del todo. Nunca cruzó la línea invisible entre sus mundos, pero la honraba, la reconocía y seguía regresando. Una vez, durante una patrulla, una tormenta cruzó la sabana. Nubes gruesas y retumbantes arrastrando cortinas de lluvia. José corrió a refugiarse bajo una acacia gigante, el viento azotando mientras relámpagos partían el cielo oscurecido. Y desde algún lugar más allá de la cortina de agua llegó un rugido. Resonó en la tierra, profundo y vibrante, haciendo temblar el suelo. No era advertencia. No era agresión. Era un saludo, intencional, pausado, conocido. La leona, rugiendo para decirle que estaba cerca, que su cachorro estaba a salvo, que su lazo seguía vivo. A lo largo de los años, José había visto animales recordar bondad, pero nunca había vivido una conexión tan duradera, tan deliberada, tan llena de comprensión callada. La leona y su cachorro siguieron apareciendo toda la temporada, su presencia un recordatorio constante del poder de la compasión. Y luego, una mañana cerca del cambio de las lluvias, mientras José caminaba por la misma cresta donde el cachorro casi había muerto, los vio otra vez. Solo que esta vez el cachorro, ya convertido en un león joven de músculos más fuertes y porte seguro, era quien lo vigilaba protectoramente mientras la leona descansaba en el pasto. El joven león soltó un resoplido bajo, ese sonido suave que usan los leones entre familia. José sintió que algo se le hinchaba dentro del pecho. Gratitud, maravilla, el dolor agridulce de una conexión que va más allá de las palabras. Sabía que algún día el joven león se iría, que la naturaleza lo llevaría a sus propias batallas, a su propia manada, a su propio destino. Pero mientras vivieran al alcance uno del otro, el lazo permanecería. Lo sentía. Y mientras estaba ahí parado bajo la luz que se calentaba, con la gorra baja contra el viento que subía, entendió que la historia que llevaría consigo el resto de su vida no era de peligro, ni de casi muerte, ni de dominio. Era una historia de gratitud, de una madre que decidió ver la humanidad en él cuando pudo haber elegido violencia. De un cachorro que aprendió a confiar porque le habían mostrado confianza. De la más rara de las maravillas de lo salvaje, un momento en que el miedo se inclinó ante la comprensión. Cuando nuevos guardabosques llegaban al equipo y le preguntaban a José cuál era su recuerdo más imborrable, él siempre contestaba lo mismo, describiendo el calor del aliento de una leona contra su hombro y la mirada en sus ojos el día que sacó a su cachorro del borde del mundo. Y aunque las estaciones siguieran cambiando, aunque tormentas, sequías y migraciones llevaran la vida hacia adelante, él nunca volvió a sentirse solo en las llanuras. Porque en algún lugar, entre los pastos altos y dorados de Kruger, se movía una leona que lo recordaba, que lo vigilaba desde lejos, que una vez lo tocó, no con garras, sino con gracia. Y eso bastaba para recordarle, cada bendito día, que la bondad ofrecida en un momento de peligro puede resonar por toda una vida.